Tor się zaśmiał, ale nie wiem z jakiego powodu, bo Nie masz się rozmawialiśmy o mizoginii, widocznie coś go nie rozbawiło. masz się z czego śmiać, może ponieważ... Być może ten moment, że jednak tutaj bez genów się nie podziała zbyt wiele, ale to... Właśnie w tym Sami- kierunku, z tego źle czego świeci. Tak, sami Państwo widzą, jaki tu mamy wspaniały komplet genetyczny przy tym stole. Dzień dobry, witamy serdecznie w pokoju socjalnym. No i wczoraj, Dla Państwa pewnie przedwczoraj. dla Państwa przedwczoraj, Wziął i zawetował. wziął i zawetował. Trzeba było go wkurzać z tą kawalerką? Trzeba go było wkurzać? No. Ale Marku, to zróbmy wyjątkowo. Ty chyba się tak bardzo nie cieszysz, więc zacznijmy od Ciebie. Znaczy, nie mam, szczerze mówiąc, może być najmniej ciekawe. Nie mam żadnych emocji związanych z tym wetem. Może dlatego też, że się go spodziewałem i w zasadzie dla mnie to było pytanie tylko kiedy, a nie czy. Swoją drogą jest też bardzo ciekawe, bo może zamiast opowiadać o swoich emocjach, to spróbuję na to tak spojrzeć z góry. Bo coś się jednak wydarzyło i to tak już na stałe i mam wrażenie, że no mainstream, który jest w szoku, jeszcze nie zdaje sobie sprawy jakby z wagi tego, co się wydarzyło, bo to, co się wydarzyło, jest ważniejsze niż samo weto. Bo wcześniej PiS miał swoją zaletę, którą była traktowana, dalej ją ma, która była traktowana jako słabość, ale to też było to, co zawsze ceniłem w tej partii, oni byli zawsze propaństwowi. I to ich takie przywiązanie do państwa jako dobra wspólnego, do wspólnoty powodowało, że potrafili nawet działać jakby wbrew własnemu elektoratowi, jego emocjom. W momencie, kiedy sami jakby diagnozowali, że jest w tym jakiś... No, nie byli tacy jak niektóre te partie, które powstają jakby skręcone na kolanach, że zamawiają sobie fokusy i no, skoro wyborcy chcą taki pogląd, to my taki pogląd sobie zrobimy. Była w tym taka szersza refleksja i namysł. I ten namysł prowadził także do tego, że mówię, PiS był za traktatem lizbońskim, że Mateusz Morawiecki zgodził się na przykład na kamienie milowe przy okazji KPO. Ktoś może powiedzieć naiwny i naiwny, ale mówię, była w tym pewna szersza refleksja także tego, że jakby pieniądze z Unii są dla Polski, nie wiadomo, bo PiS miał też zawsze bardziej taki zdroworozsądkowy i bardziej realistyczne podejście do Unii Europejskiej, że to nie jest takie dobro, w którym się zaraz rozpuścimy, tylko pewna życiowa, pewne takie okienko możliwości, że Unia może upaść, może być, może nie być. Jest narzędziem twardych interesów i w ramach tych interesów trzeba się jako wspólnota narodowa nawalać o swoje. I że jeżeli jest możliwość na przykład wzięcia pieniędzy dla wspólnego dobra, to należy to robić nawet za cenę kompromisu. Takie podejście bardzo propaństwowe. I było przez to wykorzystane, te pieniądze z Unii były takim traktowane jako dobro wspólne. I część moim zdaniem liberalnych elit uznała wtedy, że to jest pewna ich słabość, że zawsze można ich dociskać i wykorzystali to na przykład przy KPO. Ale jakby nie zrozumieli najważniejsze rzeczy w polityce, mianowicie tego, że i język, i działania działają jak zwrotnica, jeśli przy pociągu, czyli otwierają pewne nowe okienko możliwości. Czyli jeżeli stworzysz świat, w którym pozbawisz już znaczenia pieniędzy unijnych jako wspólnego dobra, ale nadasz im znaczenie być może tak, jakie zawsze było pod tą maską, czyli narzędzie postkolonialnej i neokolonialnej przemocy, która ma utrwalać stosunki zależne między centrum Unii Europejskiej a ich peryferiami, że to jest takie narzędzie strukturalnej przemocy i pokażesz to wszystkim, to nie możesz potem wrócić do narracji, gdzie to jest już dobro wspólne. I mam wrażenie, że to się wydarzyło przy KPO, tak bardzo, że już każdy to musiał zobaczyć. I w momencie, kiedy cała narracja przy SAFE szła właśnie w kierunku, że powtórzmy ją przy KPO, oni są zdziwieni, że to już nie zadziałało. Nie zadziałało, ponieważ jakby stworzyli
świat, w którym już nie będzie działało nigdy. Wiesz co, tak, ale mi się wydaje, że tu jednak to mogło zadziałać i tu bardzo duży, to jest ten moment, gdzie bardzo dużą rolę odegrała jednak osobowość i psychika prezydenta, bo wydaje mi się, że gdyby to nie był ten prezydent, to by to nie musiało zadziałać. Ja tak niby sobie z tą kawalerką zażartowałem, ale mamy tutaj człowieka jednak chyba twardego, tak wygląda, trudne życie, trudne dzieciństwo, zahartowany, a z drugiej strony na pewno wkurzony tym, jak go potraktowano, więc wyobrażam sobie, że PiS wystawia innego kandydata na prezydenta, który wcale tego nie wetuje, bo jednak się ugina. Ale tu jest teraz ukłon w twoją stronę, bo chcieliśmy akcencik lewicowy dzisiaj. Bo będzie dużo o prawicy i wojnach na prawicy, więc taki element lewicowy ode mnie. Mi się, jak porównuję to, jak społeczeństwo obywatelskie próbowało oddziaływać na krakowskiego inteligenta Andrzeja Dudę, ówczesnego prawnika, i miastowego, ale jednak z rodziny robotniczej i z nizin społecznych Karola Nawrockiego, to Andrzeja Dudę w sytuacji reformy wymiaru sprawiedliwości próbowali przekonać. Ci sędziowie, prawnicy przychodzili z tymi świeczkami, apelowali, dyskutowali. Andrzeju, ty jesteś przecież jeden z nas, tutaj twoja alma mater się i tak dalej, i tak dalej. No i Andrzej ugiął się chyba też pod tym. Natomiast w przypadku Nawrockiego nie było żadnego apelowania. Nie było przychodzenia ze świeczkami. Prezydencie, to jest element polskiej racji stanu. Trzeba wynieść się ponad interes partyjny. My w ciebie wierzymy. Nie może i tutaj też można by na jego historyczne się powołać, jakieś wykształcenie, na cokolwiek, prawda? Nie powtórzmy błędów z dawnych czasów. Nic takiego nie było. Oni się nie schylili do tego Nawrockiego z nizin społecznych. Ja tutaj widzę ten element, który o Marcie Nawrockiej zaznaczałem. Tak jak feministki Agatę Kornhauser-Dudę próbowali przekonać i Kingę Dudę zresztą też, bo to była jednak ich klasa społeczna w kwestii aborcji, pigułki dzień po i tak dalej, to tutaj tego nie było. Ja uważam, że oni nawet nie spróbowali właśnie dlatego, że Nawrocki to jest dla nich po prostu najgorsze dno lumpen proletariat, nie wiem jak oni sobie to nazywają, prawda? Więc mają co chcieli. No. Masz rację oczywiście. Zobacz, że nikt na poważnie, chociaż byli oczywiście tacy wariaci, ale nikt na poważnie nie posunął się nigdy, żeby na przykład odmawiać Andrzejowi Dudzie temu, że jest prezydentem. No tak. A Tego nie było. jakby odrzucenie też właśnie tych o korzeniach takich klasistowskich Karola Nawrockiego jest w tym, że on w sumie, no, czemu mamy do niego apelować, skoro nawet nie uznajemy go za prezydenta? Nie ma tej figury, ta figura jest wolna. Ale no... Znaczy, no w przypadku Dudy były takie, tylko że to nie było. W przypadku Dudy to się ograniczało do tego złośliwego mówienia rezydent, nie? Natomiast tu, to jest powiedzmy już takie instytucjonalne w jakimś stopniu, nie? To odmawianie mu nawet prezydentury. Ten wątek klasowy jest bardzo ciekawy, bo też rzeczywiście to widzę, że to jest po prostu. Tutaj nie ma tej wspólnoty, do której można by apelować, tak naprawdę. Znaczy, powiedzmy, że taką próbą, no to było, próbą jest to odwołanie się do właśnie kwestii, że tu patrz, służby mundurowe proszą, że przecież ty tutaj jesteś zwierzchnikiem, że wojsko nie będzie chciało z tobą nic robić, nie? Że wojsko ci będzie honorów oddawać, jak tego nie dasz, ale to myślę, że to nie działa za bardzo. To było agresywne, to nie było takie apelowanie jak do Dudy, tylko to było tak, takie, tak. No. I myślę sobie, że prezydent przede wszystkim, ja mam takie wrażenie, że prezydent bardzo dużo zrobił, oczywiście że jego osobowość i charakter mają kluczowe znaczenie, ale myślę, że bardzo dobre było to wystąpienie wczorajsze i ja się bardzo cieszę, że prezydent skorzystał wreszcie, bo ja, jak kto mnie słucha w różnych kanałach i tu i gdzie indziej, to wie, że ja właśnie moje chyba jedyne tak naprawdę zastrzeżenie do polityki Karola Nawrockiego, dotychczasowej, to było to, że on nie wykorzystywał tej formuły, jaką jest orędzie telewizyjne, które może być nadawane wszędzie, a nie tylko w mediach, gdzie on mówi do swoich. Tak, bo w mediach społecznościowych ono było głównie do tej pory, bo było często, ale nie wszędzie. A teraz on pokazał się wszędzie. Na spokojnie, ale bardzo stanowczo. Uzasadnił to weto i ja myślę, że bardzo wiele osób po raz pierwszy usłyszało w ogóle tak naprawdę dlaczego ten SAFE jest zły. I myślę, że on dużo osób przekonał. Bo jeżeli mamy w piątek rano badania sentymentu w internecie przeprowadzone na Xie i na Facebooku i z nich wychodzi, że tam 60% jest
pozytywnie ocenia weto, no to znaczy, że to jest dużo większy procent niż wcześniej w tych badaniach, więc wygląda na to, że Karol Nawrocki na ostatniej prostej to jednak wizerunkowo wygrał. Znaczy oczywiście, że teraz już trwa wielka operacja obrzydzania prezydenta i tej decyzji, ale myślę, że ona wcale nie jest skazana na sukces. No tak, oczywiście tutaj też do końca nie mógł Karol Nawrocki sobie pozwolić na powiedzenie wprost, że Unia po prostu zachowa się jak rasowa mafia, która bierze pod ochronę Polskę i teoretycznie jest pod ochroną, ale tak naprawdę będziemy musieli się jej słuchać. On to powiedział. W zasadzie nawet nie był to zasadniczy argument w jego toku, nawet nie wiem, czy w tym wywodzie, nawet nie wiem, czy on tam padł, no może wpadł w kwestiach suwerennościowych, prawda, bo to tam gdzieś było, jeszcze we wcześniejszym tłumaczeniu. Natomiast to był ten zasadniczy argument. Znaczy gdybym był takim turbodemokratą, który kocha, wierzy w demokrację i tak dalej, ją wyznaje i się modli do niej, no to ja też bym był przeciwko SAFE, no bo uznałbym, że to jest oddawanie, ja już to mówiłem, ale to warto podkreślić, środka twardego nacisku ekonomicznego na procedury demokratyczne i werdykty ludu polskiego w wyborach po prostu. I to poprzez zakręcanie kurka, natomiast to, że ten kurek będzie zakręcony w sytuacji, gdzie to się nie spodoba, no to na pewno będzie. No i tutaj nawet chciałem powiedzieć, że nie tylko prawica tak powinna do tego się skłaniać, bo taka prawdziwa lewica, nie mówię ta liberalna, ale też na przykład może kiedyś nie chcieć takiej zupełnej samowolki jakichś przedsiębiorstw, na przykład zagranicznych, które są tutaj z właśnie innych krajów Unii Europejskiej. I to też mogłoby się nie spodobać eurokratom, prawda? Że na przykład za bardzo lewica będzie dręczyć tam jakieś przedsiębiorstwa czy firmy z innych krajów Unii Europejskiej, typu tam Francja, Niemcy i tak dalej. Więc to wtedy też byłoby narzędzie sterowania, a nie tylko przeciwko prawicy, choć oczywiście lewica teraz jest w defensywie, prawda, więc Lewica mniej to jest prawdopodobne. Lewica nie ma tego jeszcze rozpoznanego. Mam wrażenie, że oni... To zastosuję, powiem taką daleką analogię, ale Paweł Kowal, polityk wybitny choćby dlatego, że odkrył nieznaną sztukę Moliera, czyli mizogin. I nową ideologię, czyli konserwatyzm rosołowy. Tak jest. Tak. To w czasach, jak był jeszcze ciekawszym politykiem, to wydał taką książkę, to był taki wywiad od Majdanu do Smoleńska bodajże. Większość tych takich książek, gdzie politycy udzielają wywiadu, są nudne jak flaki z olejem, nie warto ich w ogóle czytać. Ta jedna była ciekawa, bo miał taką bardzo trafną obserwację na temat relacji różnych ministrów i różnych rządów Polski z Federacją Rosyjską. I on uznawał, że każdy rząd, który do pewnego momentu przychodził w Polsce, uważał, że problem z złymi relacjami z Federacją Rosyjską wynika, że wcześniej rządzili nieudacznicy z innych rządów i oni nie potrafili, bo albo byli rusofobami, albo jak nie byli, to byli nieudolni i oni sobie te relacje na pewno już ułożą. I potem każdy kolejny rząd się zawodził i wtedy oczywiście Kowal dość słusznie stwierdził, że nie jest możliwa dobra relacja z Rosją z powodów tego różnic jakby w widzeniu świata i Europy i widzeniu siebie nawzajem, że Rosja nie widzi Polski jako partnera i nigdy nie zobaczy. No oczywiście. Dlaczego stosuję tę analogię? Mam wrażenie, że część lewicy, nawet takiej alt-left dzisiaj, trochę patrząc na relacje między właśnie tą Federacją Unią i prawicą, robi ten sam błąd w rozpoznaniu, że oni uważają, że ale to dlatego, że tam ci źli są tą prawicą i Unia może zwalczać Orbana, tam PiS, bo oni kulturowo są inni od nas, tak. Ale ponieważ my jako lewica kulturowo jesteśmy bliżsi, lewicy to przecież nie zastosują tego dla nas. Jak my będziemy, swojaków bić, tamci też nie potrafią się dogadać, nie wiem, bo nie lubią Niemców, są jakimiś eurofobami, siedzą w domu, ale my jak wszystko wytłumaczymy, to Unia na pewno się dogadamy. Mimo że to był pewien błąd, który swego czasu, moim słusznie, że zrobił PiS, bo też było założenie, że może się nie dogadają z tą Szydło, ale jak postawimy tego europejskiego Morawieckiego, to on pójdzie, powie ich językiem i wtedy już problem też jest strukturalny tutaj. No była ta wiara. Przy czym też śmieszne jest to, że na co doktor Michał Kuś zwraca uwagę, że na przykład relacje obecnego rządu z Niemcami wcale nie są dobre z punktu widzenia Niemiec, że Niemcy nie są zadowoleni z Tuska. No teraz myślę, że to jeszcze się pogłębi. A oni byli przekonani o tym, że oni zbudują wspaniałe relacje z Niemcami. Nie? I to jest nawet wbrew temu naszemu przekonaniu, że Tusk robi wszystko dla Niemców, to te Niemcy będą go kochać,
A to jest zabawne, myślę, że Tusk tego sam nie rozumie, że on robi wszystko dla Niemców, a Niemcy go nie kochają. Czy musi czuć bardzo skrzywdzony w tym. No to moją opinię znacie. No, dla mnie Donald Tusk przede wszystkim jest eurokratą mentalnie, natomiast... Ale wiesz, on nie śpiewał w domu kolęd po europejsku. Ale Niemcem też jest w 1/3, no bo nawet z pochodzenia, wiadomo, w 1/3 Kaszubem, w 1/3 Niemcem, w 1/3 Polakiem, natomiast jest ten element niemiecki, natomiast przede wszystkim moim zdaniem kieruje się jednak tą eurokratyczną mentalnością, która jest już pewnym osobnym bytem, osobną tożsamością, natomiast oczywiście PiS tak nie może do końca atakować go jako eurokratę, bo PiS jednak chce ten minimum, ten ostatni mosteczek, tą kładeczkę z Unią sobie zostawić, prawda, więc no nie może wyzywać tak bardzo Brukseli, woli wyzywać Berlin. Ja rozumiem tę taktykę, no, bo takie jest społeczeństwo, jakie jest aktualnie, jeśli chodzi o pogląd do Unii, więc... Myślisz, że tak jest? Tak mi się wydaje. Czyli, że jest jakby w Tusku jakaś idea, bo robienie z niego takiego kraty, mówię, Właśnie, czy on w to wierzy? Tak, w to wierzy? tak, że jest w Tak. głowie jakaś wizja zjednoczonej Europy jako wspólnego dobra i że nawet jak ona jest błąd, to ona jest całościowa. No to... To ja teraz, znaczy, moja przełomowa teoria, jak na media prawicowe, tak to nazwijmy. Tutaj oczywiście jesteśmy w medium takim przede wszystkim solidarystycznym, to ja nie mówię, że to jest stricte medium prawicowe, w którym jesteśmy, ale jeśli chodzi o media prawicowe, to ja uważam, że Tusk był plastikowym, teflonowym postpolitykiem do momentu objęcia stanowiska przewodniczącego Rady Europy, tak? Bo to za każdym razem się myli. I mi się wydaje, że on wtedy nabrał tej idei. Sądzę tak ze względu na te książki, które czytałem jego, Szczerze i Wybór z Anne Applebaum, gdzie wydaje mi się, na ile potrafię to rozpoznać, to tam chyba jest naprawdę, musiałby bardzo dobrze udawać, bo bardzo mocno bije ta jego unijna tożsamość z tych książek. Zresztą wiadomo, że nie jest taką tajemnicą, że jak się wchodzi do Unii Europejskiej, to było opisywane przez wiele osób, że jednak dochodzi do pewnej korupcji świadomości Tak, w ta tej Unii. tożsamość europejska dominuje. No Tak, to, oni przesiąkają tym bardzo mocno, to, więc co ja nie wiem, mówił- dlaczego Tusk miałby akurat nie przesiąknąć. to co mówił w rozmowie z nami między innymi, ale też często u siebie to mówi Maciej Korzuszek. o A pierwszy to w ogóle brytyjskich chyba Ryszard Legutko to powiedział, albo Zdzisław Krasnodębski, któryś z tych dwóch brytyjscy panów, tak. urzędnicy, którzy po Brexicie przyjęli obywatelstwo innych państw Unii, żeby po prostu zostać w tych strukturach, bo tak byli z nimi już związani. Tak, to tak jest oczywiście. Słuchajcie, o sejfie na pewno dużo Państwo znajdą. Dużo rzeczy. Dobra, powiedzmy tylko, dobrze zrobił. Dobrze zrobił, moim zdaniem też, ja się też podpisuję. Nawet bym powiedział, że prezydent jest bardzo dzielny, bo może parę procent poparcia czy sympatii stracić przez to. myślę, że on właśnie teraz będzie w swoim żywiole. Ale jest takie ryzyko, że straci. I mimo to zrobił to. I mimo to, nawet gdyby miał stracić 10%, trzeba było to podpisać. Trzeba było to Teraz nie na przykład podpisywać. był już znakomity Bogucki, nie wiem, co to mówił do Tuska chyba na tym posiedzeniu rządu, ale nie jestem pewien. Aha. Że on powiedział, a nie, to w Sejmie chyba, bo wy nie wiem, czy wiecie, że przeszła ustawa o likwidacji CBA, nie? Tak. No i ta Bogucki bardzo pojechał, że powinno być wiele innych rzeczy zlikwidowanych, które są w rządzie. To mówi, że może zamiast antykorupcji, może na przykład biuro antykonstytucyjne, które ma pan w A ministerstwie. jakie partie się wstrzymały od głosu? Pytanie. Nie widzieliście, prawda? Nie wiem. Waszym zdaniem, jakie partie się wstrzymały? Dwie się wstrzymały. Czy mają podobne nazwy? Tak. No to tak najbardziej właśnie. To wiedzą już Państwo, które. Proszę Państwa, w wtorek pojawia się nowy numer tygodnika Solidarność. Tematem numeru jest Safe. Bardzo ciekawe teksty, dogłębne, analityczne. Od siebie mogę polecić wywiad z doradcą prezydenta Piotrem Nowakiem, prawie tak się nazywającym jak nasz tutaj kolega. Takie unikalne nazwisko, który tłumaczy, na czym polegają mity na temat Safe 0% proponowanego przez prezydenta, że jest bardzo wiele uprzedzeń z tym związanych i na przykład bardzo ciekawy argument, że Safe 0% wzmacnia pozycję międzynarodową, bo jeżeli państwo samo jest w stanie wygenerować sobie pieniądze na takie dozbrojenie, to jest poważniej traktowane niż państwo, które się zadłuża, tym bardziej już na tym zadłużeniu gdzieś tam na tej linii balansuje wiarygodności, więc to jest taki przykładowy, bardzo ciekawa myśl pana Piotra Nowaka, polecam. Koledzy też, to ja nie będę zdradzał, też o Sejfie są wasze, rozumiem, twój tekst. Ja tak ogólnie zebrałem mnóstwo argumentów, że właśnie to jest tak, że tych argumentów jest tyle, że no, w tekście, który jest na 12 000 znaków, czyli takim naszym redakcyjnym maksimum, jak już go oddałem, to myślę, że jeszcze tylu rzeczy nie napisałem. Tak. Więc, ale no, starałem się wybrać rzeczy kluczowe, a przy tym
ten mój tekst też nawiązuje po prostu do takiej obecnej w naszej polityce od lat jakby myśli, w której oddajemy elementy suwerenności, mamy całą suwerenność za jakieś gwarancje bezpieczeństwa. Moim zdaniem nie do końca tak naprawdę racjonalne, bo zawsze jest tak, że jak się oddaje suwerenność, to ta władza przychodzi dalej od nas. Im władza jest dalej od nas, tym bardziej ma nas gdzieś. No i to choćby przez takie proste rozumowanie należałoby skreślić to oddawanie suwerenności. Tak, więc póki co to jest aktualny numer jeszcze do kupienia. Też powiem, co w nim ciekawego Państwo znajdzie się na koniec. A ten, o którym mówimy, numer o sejfie przede wszystkim, to będzie od wtorku. Dostępny w Empikach i w prenumeracie. Zachęcamy, żeby wejść na stronę tysol.pl i zamówić sobie tę prenumeratę. Panowie, jako że już trochę czasu minęło, sejf przegadaliśmy na tyle, na ile pozwala format. Przejdźmy sobie do tego, co robimy najbardziej, czyli do inby politycznej, do wojny politycznej na prawicy, bo tam są chyba najlepsze inby, chociaż na lewicy też są fajne inby, to też Tak. twoja działka, ale dzisiaj inba prawicowa. Przemysław Czarnek został wybrany czy nominowany na kandydata PiS-u na premiera i jak ja to rekonstruuję sobie, przyszedł z wyciągniętą ręką do Konfederacji, no i powiedział: słuchajcie, wróg jest jeden, trzeba utworzyć rząd prawicowy. Tak głosowałeś, prawda? Kaczyńskiego się słuchasz. W ogóle nie możesz być rzecznikiem prasowym co wy tylko. żeście nam zrobili? Tak. Nie przeprosiliście nas. Nie przeprosi, w ogóle powinien Czarnek wyjść i pierwsze co powiedzieć, no Mencen tak powiedział, to jest cytat, czy tam taki bliski cytat, bliskie to jest cytatu, powinien wyjść i powiedzieć, że Konfederacja miała we wszystkim rację i to w ogóle pierwsze słowa, jakie powinien powiedzieć w swoim przemówieniu. Tak, wiedzą Państwo już, o co chodzi. Mistrz obchodzenia algorytmu. Słuchajcie, Marek, co Ty o tym sądzisz w ogóle? Bo nie, mi się, jak to z zewnątrz na to patrzy, na taką wojenkę prawicową powiedzmy, ale się tak nie utożsamiasz tak bardzo z żadną ze stron, no to nie wiem, ja chyba, gdybym potrafił tak spojrzeć, to bym powiedział tak. Zarzucają PiS-owi, że nie buduje zdolności koalicyjnej, bo sobie wszystkich zniechęca, bo jest arogancki, bo chce sam rządzić i w ogóle nie dopuszcza do wiadomości, że już nie jest w tym świecie co kiedyś. Natomiast kiedy przychodzi jednak ten PiS-owiec i jednak chce gadać, to dostaje w dziób. Czyli kto tutaj nie ma teraz zdolności koalicyjnej? PiS czy Konfederacja? Nie wiem. Jak to wygląda z zewnątrz, powiedz twoim zdaniem? No, z zewnątrz wygląda, że można było, że zarzucali też Konfederacji, że nie potrafiła budować, a od jakiegoś czasu buduje politycznie Przemysława Czarnka, więc mi się wydaje, że potrafi. W ten sposób. Ale tak poważnie, bo żarty na bok. Mam wrażenie, że Konfederacja, ta bez korony, nie rozpoznaje emocji własnych wyborców, bo te emocje, one też zadziałały w czasie drugiej tury wyborów prezydenckich. To nie jest przypadek, że w zasadzie wyborcy Konfederacji wręcz wymusili na niej poparcie Karola Nawrockiego, bo Mencen chciał lawirować, a może nawet bliżej był momentami Trzaskowskiego, bo jakby Nawrockiego brutalnie przyczołgał, z Trzaskowskim porozmawiał jak równy z równym, a potem poszli na piwo. Więc nawet było to wrażenie i to było też widać i w internecie, i w forum, że wyborcy Konfederacji, dla nich to było niezrozumiałe, no bo oni głównie politycznie socjalizują się przeciwko obecnej władzy. I nagle tak by te kontakty, te szewciki z tą władzą są bardzo źle widziane, więc Konfederacja musi... A to nawet Bosak skrytykował Mencena publicznie za te piwo. Bo Bosak lepiej czuje swój elektorat niż Mencen. Bosak jest też, w moim, pewnie to jest kontrowersyjne, ale ja uważam, że on w tej chwili jest zdolniejszym politykiem. Że Mencen jest zdolniejszy. Nie, Bosak jest zdolniejszy. Mimo że Mencen miał większy wybór, mimo że no, ma powiedzieć, Mencen jest silniejszy z tej dwójki, bo Nowa Nadzieja jest też silniejsza, jeśli chodzi... Polacy nie lubią nacjonalistów po prostu. Zawsze mieli niskie poparcie. W każdym razie, moim zdaniem, zdolniejszym politykiem z tej dwójki jest Bosak. I on też lepiej rozpoznaje, co czuje... Mówiąc tak publicznie, konfederacki lud. I konfederacki lud na przykład kompletnie nie rozumiał sporu, który był po wyborach prezydenckich. Tego, że Kaczyński, jedna deklaracja, druga i że zamiast jakby walczyć z obecnym rządem, który
To PiS i Konfederacja walczą między sobą. Nawet Braun to lepiej czuł. Bo Braun nie atakuje na przykład Czarnka, w ogóle on idzie gdzieś obok w tą stronę. I ponieważ Mencen też zauważył, że Czarnek może być niebezpieczny dla Konfederacji, bo może ją osłabić, albo podebrać elektorat, albo przynajmniej zahamować jej wzrost, to postanowił go zaatakować, ale bardzo nieumiejętnie, bo po pierwsze, cofanie się do jakiejś prehistorii, tam przepchać, nie wiem, za maseczki albo za coś. Emocje ludzi są gdzie indziej. Emocje ludzi są w tym momencie Antytuskowe. Tak, antytuskowe, że ten wspólny elektorat PiS-u i Konfederacji bardzo wiele różni, ale łączy ich przeświadczenie, że obecny rząd, mówiąc delikatnie, nie działa w interesie Polski. W tym sensie Czarnek z wyciągniętą ręką czuje ten elektorat, a Mencen, który w zasadzie tak mówi, no ale możemy być, ale najpierw przeproś, tam przeczołgaj się, a potem de facto to możesz już oddać mi przywództwo i wtedy będziemy już razem. To jest w ten sposób... Pułapka. Tak, zwłaszcza, że można mieć wiele zastrzeżeń do Przemysława Czarnka. No pewnie ci z Państwa, którzy trochę mnie znają, to wiedzą, że ja nie byłem i dalej nie jestem zachwycony tym wyborem, ale on ma jeden kapitał. Wiarygodność w elektoracie Konfederacji i wiarygodność takiej kulturowej prawicy. Który próbują zniszczyć Konfederacji, pokazując, że jest hipokrytą Czarnek, bo głosował. To nie zadziała w ten sposób. Bo nie zadziała to załatwienie, że w konkretnej sprawie, gdzie była dyscyplina klubowa, gdzie zwłaszcza, że też Czarnek potrafi się do pewnych swoim zdaniem błędów przyznać. W każdym razie on ma ten profil ideologiczny na razie bardzo spójny i mogę powiedzieć, że on nie byłby nawet tak wiarygodny, gdyby teraz stał się politykiem bardziej solidarystycznym i tu miałby problem z wiarygodnością, ale w kwestii prawicy kulturowej tego problemu on nie ma, więc on go uderza... Mam takich, co mają, ale to jest inna Więc w tym momencie zamiast uderzać kogoś w słaby punkt, to Mencen uderza w silny i to jeszcze wbrew jakby emocjom własnego elektoratu, więc to się nie może udać. Bo jedno pytanie do Ciebie i potem mów już co chcesz. A właśnie, to myślisz, że konfiarze się boją Czarnka, czy to jest wishful thinking Jarosława Kaczyńskiego? Myślę, że trochę się boją, ale nie aż tyle, ile niektórzy dziennikarze prawicowi malują. Natomiast jest pewna kwestia. Niedawno żeśmy się zastanawiali w jednej z audycji u mnie na kanale, czy Donald Tusk w jakimś stopniu nie dostaje fałszywych sygnałów na temat sytuacji i nastrojów społecznych ukierunkowanych przez silnych razem, prawda? Przez tą radykalną grupę swoich wyborców, którzy suflują jakieś takie fałszywe trochę obrazy nastrojów, przez to on idzie w jakieś takie strony niekoniecznie dla siebie korzystne politycznie, ale atrakcyjne z punktu widzenia tej grupy. Czemu tak od razu radykałów obrażać? Chcesz powiedzieć, że Eliza Michalik źle kreśli rzeczywistość? No i słuchajcie, i mam takie wrażenie, że również wobec Konfederacji, czy obok, czy nie wiem, czy oni są w ramach, czy oni są obok, jaka to grupa jest, ale że jest taka grupa silna bardzo na X-ie i trochę pewnie na Facebooku też, która właśnie podsuwa, która bardzo wzmacnia ten resentyment, że tu lasy zamknięte i szmata na ryju. Tak. I oni po prostu tak kierunkują poczucia, chociaż właśnie Mencena, że oni cały czas wokół tego krążą. Że oni zamiast przedstawić program jakikolwiek pozytywny, bo my przecież bardzo mało wiemy o programie Konfederacji. Ja bardzo dużo wiem akurat, ale to ja jestem w mniejszości. No widzisz, no tak. Bo oni kłamią na temat swoich rzeczywistych poglądów No, w natomiast programie. Więc... natomiast problem jest moim zdaniem taki, że właśnie, potem się zobaczy. że politycy Konfederacji w momencie, kiedy widzą u siebie na X, jeżeli wejdą w polemikę z kimś z PiS-u, widzą 1000 wściekłych wpisów na temat szmaty na ryju, to oni uważają, że to jest naprawdę dla wszystkich najważniejsze. Mimo tego, że szmata na ryju to już jest zamierzchły czas, no aż ja temu zaprzeczam, bo bardzo polubiłem komin jako element stroju. Ale pokazuje twarz na ulicy, żeby nie było. Natomiast... Już nie zawsze. Zawsze. Natomiast po prostu oni myślą, że tego od nich chcą wyborcy. Ja nie jestem przekonany, czy ta grupa jest faktycznie aż tak reprezentatywna.
Bo Jakiś z milion osób to może wiesz, być, ale... Słuchaj, ja mam taką miałem sytuację 2 lata temu, nie no, rok, już nie pamiętam, chyba rok temu, nie, dwa lata temu, że z takim gościem rozmawiałem, z takim niezwykłym się w ogóle nie spodziewał też jakiegoś wyborcy Konfederacji, który się przyzna do poglądów, bo to jakiś, a pisowca też, to był jakiś taki punkowy festiwal, nie? I gość tak gada, że tu jest za Konfederacją, że robi przedsiębiorców, że tu się z PiS-em raczej nie zgadza i tak dalej, a potem nagle do mnie mówi tak, ale jedno to się zgodzimy, uważam, że Tusk to jest zdrajca. Bo ja oglądam serial Reset, ja to wszystko wiem i po prostu wiem, że to są to są wszystko zdrajcy. I ja myślę, że to jest emocja tego elektoratu, która po 2 latach rządów Platformy raczej nie zniknęła, prawda? Więc myślę, że ci ludzie w tej chwili... Maseczki zniknęły, a ta rząd Tuska nie zniknął, więc co bardziej oddziałuje. Więc oczywiście, że PiS moim zdaniem mógłby bez jakiegoś bo jeszcze jedno powiem, wiecie, bo mi się wydaje, że Konfederacja to by oczekiwała od PiS-u jakiegoś takiego totalnego samoupokorzenia w tych kwestiach, w których ona się z nim nie zgadza. A mi się wydaje, że by wystarczyło powiedzieć, że tak, że czas pewne rzeczy zweryfikował, że może nie wszystko byśmy robili inaczej, że przecież nikt nie miał know-how, jak sobie radzić z taką pandemią na przykład. Nikt nie miał know-how, jak postępować w przypadku Ukrainy. Wiecie. Więc mi się wydaje, że można powiedzieć, że trzeba wobec Unii, że no dobra, ja wiem, ja się zgadzam z tym, że pewne działania PiS-u były bardzo naiwne, ale można to jakoś powiedzieć na zasadzie takiej, że nauczyliśmy się tego w praktyce i że drugi raz tych błędów nie powtórzymy. No i tyle. No. Tak bym widział. Jeśli miałbym tak zupełnie szczerze już nawet zejść z poziomu tej komunikacji społecznej, partyjnej, no to ja nie wiem, czy PiS tak bardzo źle się zachowywał w trakcie tych 2 testów, no bo... Szmata na ryju! Nie, ja bym nawet, to znaczy nie, no oczywiście zdarzały się błędy i to nikt nie Zamknięcie zaprzecza. lasów, no. Zdarzały się, bo była panika i tak dalej, natomiast co do kierunku, ja bym kierunku nie krytykował. Właśnie, bo ty też... Bo- Okej, mów. Dobra, tylko bardzo szybko. Proszę. Łatwo jest oceniać efekty tego, co się wydarzyło, nie znając efektów strategii, którą planowała na przykład w kontekście pandemii Konfederacja. Oni de facto planowali samowolkę zupełną. Moim zdaniem wszystko wskazuje na to, że przy takim obłożeniu służby zdrowia, jaka była przy obostrzeniach, które było gigantyczne i też były na przykład takie problemy, że 2 tygodnie ambulanse nie jeździły w niektórych miastach, zdarzało się. To teraz wyobraźcie sobie, przy wzmożonej emisji tego wirusa jeszcze bardziej wskutek braku obostrzeń, zgadzając się, że niektóre były głupie, moim zdaniem system zdrowia po prostu padłby na ryj i wtedy dopiero mielibyśmy zgony nadmiarowe, więc to jest pierwsza sprawa. Natomiast co do Ukrainy, oczywiście uważam, że bardzo intensywne wsparcie Ukrainy, również propagandowe na początku, przyczyniło się jednak do tego, że może nie do końca powiodła się ta akcja, popchnęło jednak trochę Niemców, inne kraje, które zostały zawstydzone do tego wsparcia. Wiemy, że Bundestag wcale się nie palił i nawet wtedy pamiętacie, jak w taki poniżający sposób Zełenskiego w ogóle wysłuchali, przeszli sobie spokojnie do kolejnych jakichś tam punktów posiedzenia. Wysłali hełmy. A to z kolei Mateusz Morawiecki ośmieszył wtedy, to może miało jakiś wpływ. Myślę, że miało. Więc ja uważam, że pomimo błędów i wypaczeń, mówiąc językiem tutaj znanej poprzedniej epoki, kierunki nie były złe, które wtedy PiS obrał. Ja nie mam o to do PiS-u pretensji. Ja nie kupuję tego, że Konfederacja przedstawia to jako samo przez się zrozumiałe błędy z tamtych czasów. Można się czepiać błędnych pojedynczych decyzji, ale ja kierunek ogólnie popieram w tych 2 sprawach, jakie miał PiS. Mogą mnie Państwo zabić w komentarzach, ukamienować, proszę bardzo. Ja po prostu mówię teraz już zupełnie nie PR-owo, nie jak żaden rzecznik, ja tak uważam. Trudno, Ludwiku, umrzemy razem. Ja też się generalnie, bo łatwo jest patrzeć z perspektywy... On chce żyć, tak, on chce żyć. jakby to powiedzieć, no generałowie są specjalistami od wygrywania wojen, które już się skończyły i mieliśmy informację, powiedzieć o tym, że jest pandemia światowa tego wirusa. Czy jest groźny, czy nie, nie wiemy. Czy był groźniejszy. I musimy podjąć jakąś decyzję. Jedni mówią, no puśćmy wszystko na żywioł, kto żyje, będzie żył, kto umrze, to selekcja naturalna. I okej, ktoś może powiedzieć w tym, ale to nie jest... Partia solidarystyczna, jeżeli jest naprawdę solidarystyczna, nie może tak postąpić. Partia indywidualistyczna tak postąpi. A ponieważ ja jestem zwolennikiem
tezę, którą pewnie, nie wiem czy sam ukuł, możliwe, że były inne osoby, że podział dzisiaj główny nie jest na lewicę i prawicę, tylko na tych, którzy kolektywnie, solidarystycznie i indywidualistyczne taktyki przetrwania mają, to tak. Konfederacja to ma, ale dlaczego PiS miałby to mieć? Postawienie w takiej sytuacji, że najważniejsza jest, nie wiem, gospodarka i indywidualne sukcesy, indywidualne kraje, indywidualne biznesy, ale nie ma tkanki społecznej istniejącej jako taką, to jest indywidualistyczne podejście. Można się z nim zgadzać lub nie, ale nie jest w żaden sposób solidarystyczne. W stwierdzeniu to, co wiedzieliśmy, na przykład, że wirus bardziej zagraża ludziom starszym, im się jest trudniej schować i że nawet kosztem tego, że ludzie, którym pojedyncze jednostki, którym ten wirus nie zaszkodzi, ale one będą solidarystyczne z tymi jednostkami, które są słabsze, to jest podejście systemowe i to jest podejście solidarystyczne. Gdyby PiS postąpił inaczej, nie byłby PiS-em. Można powiedzieć, żeby postąpił wbrew temu swojemu DNA. Dlaczego on ma przepraszać za to, że jest taki, jaki jest? Jeżeli miałby to zrobić, to w sumie mógłby się rozwiązać i zapisać do Konfederacji. No tak, za lasy okej, ale no na Boga. Ja nie mówię, oczywiście były tam, oczywiście były rzeczy dziwaczne i ja na przykład w pewnym momencie, no nie wiem, wiadomo też, PiS musiał komuś zaufać, zaufał lekarzom, nie wszyscy ci epidemiolodzy się wtedy popisali, ale tak jak ty powiedziałeś, kierunek, bo łatwo jest wyciągnąć jakąś konkretną decyzję i powiedzieć sobie... To jak wracamy do tamtych czasów, to jeszcze ostatnie zdanie. Oni się posługiwali takim argumentem, do dzisiaj się posługują, no ale w Szwecji pozwolono. No ale przecież są różne kultury. To jest też ten indywidualistyczny ukąszenie, o którym W mówisz. Szwecji przede wszystkim jest zaludnienie pomija. innej Mniejsze gęstości. zaludnienie, jest inna kultura. We Włoszech była gigantyczna emisja, bo tam jest kultura taka, że się spotyka tych 20... Ja oczywiście stereotypowo mówię, ale 20 osób przy stole, prawda, się spotyka i siedzą tam przy winie i przy I się jedzeniu. zarażają. W Szwecji w ogóle ludzie się praktycznie nie spotykają. Trzymają Jest epidemia samotności. Społeczny dystans nawet bez pandemii. Dokładnie tak. W Szwecji są specjalne urzędy do zbierania trupów z mieszkań, które już gniją i śmierdzą ludziom, bo nie mają po prostu bliskich. To jest taka chyba miłość po szwedzku, jeżeli sobie przypominam taki dokument na ten temat i on mówił, bo stamtąd się dowiedziałem o istnieniu tego urzędu. Więc no, nie można abstrahować od kultury i powiedzieć, że jak przełożymy polską kulturę, która powiedzmy nie jest tak bardzo indywidualistyczna, nie żyjemy w tak wielkim zamknięciu, jeszcze dodatkowo przekorni jesteśmy, żeby tego było, a nie tacy posłuszni jak Szwedzi. Szwedom nawet nie trzeba kazać. Szwedom rząd poprosi, oni to zrobią jeszcze z nadgorliwością, bo to jest taka... Trzeba byłoby im kazać się zbliżyć. Bo to jest kultura subordynacji aktualna, szwedzka. W Polsce jest kultura niesubordynacji, to wiemy wszyscy, prawda? W związku z historią prawdopodobnie. Więc porównywanie, że w Szwecji... Więc szmata, no oczywiście, wiadomo. no, tak. Więc tutaj... Ile przyjąłeś? To co, szmaciarzami jesteśmy z szmaciarzy. Ile przyjąłeś przypominających? Ja przyjąłem... Oj, nie pamiętam, ale chyba jedno albo dwie. Nie, przepraszam, ja miałem tą, że wystarczyła jedna, bo była taka, że trzeba było dwie i była taka, że wystarczy jedna, prawda? AstraZeneca chyba była ta jedna. Tą najgorszą brałem od razu, Ale tak, po co tam, te najniebezpieczniejsze. Ale jak nie pamiętasz ile ich było, to chyba kiepsko przypominały. Dwa, kiepsko przypominały, ale myślę, że jedną przypominającą, tak. Choć przyznam się szczerze, że to ze względu na wyjazd zagraniczny. W Polsce się nie podoba panu Kądziełowi oczywiście. Tak, chciałem do ciepłej Hiszpanii właśnie w jesień pewnie musiałem. Dobrze, czytajcie drodzy Państwo Tygodnik Czytajcie Solidarność. Tygodnik Solidarność. Było ostatnio wspaniałe wydarzenie zjazdu Solidarności, w którym, jak to się dzisiaj mówi, sieciowała się Solidarność z wieloma różnymi ciekawymi środowiskami. No i znajdą Państwo tutaj relacje z tego wydarzenia, ale są też teksty. Mój taki tekst a la manifest, tylko Solidarność powstrzyma dryf ku zamordyzmowi, czyli demokracja liberalna powoli przechodzi w fazę zamordystyczną, ale indywidualistyczna, w odniesieniu do tego, co Ty mówiłeś, odpowiedź rodzi jeszcze większą patologię i dlatego potrzeba więcej solidarności w życiu publicznym i jako organizacji, instytucji i solidarności jako wartości. Mamy również tekst naszego kolegi Krzyśka, TVN w rękach maga, czyli chwała Wielkiej Polsce, Anita Werner. Największy koszmar Lipków obecnie. Tak, przy powitaniu widzów. W tym roku Halloween wcześniej. I mamy, proszę Państwa, na temat horrorów tekst kinomana oraz reżysera, kolegi Marka Nowaka. Scenarzysty nie jestem reżyserem. A już nie jesteś reżyserem? Nie reżyserowałem nigdy nic.
Jestem scenarzystą. A scenarzystą, to przepraszam, bo ja myślałem, że też reżyserujesz. Mój brat reżyseruje, może nas pomylić. No. A, no tak. Więc, proszę Państwa, egzystencjalna pustka hałasu, tekst o japońskim horrorze Marka Nowaka. Czytajcie Państwo Solidarność, subskrybujcie kanał tysol.pl, piszcie komentarze. No dzisiaj bardzo dużo rzeczy powiedzieliśmy, które się dużej części z Państwa nie spodobają. Przyjmujemy wszystkie ciosy na twarz, na szczękę. Na maseczkę. Wszystkiego dobrego i do Jak następnego myślicie? spotkania za tydzień. Grzesiek dostał dyplom dzielnego pacjenta? Grzesiek? No, Grzesiek. A jaki Grzesiek? Taki jest Grzesiek. Nie chcę zdradzić tajemnicy lekarskiej. Kto wie, ten wie. Kto wie. Pozdro dla kumatych i do zobaczenia za tydzień. Do zobaczenia. I ratuj się kto może.